тӀаде хӀалтӀун, гьеб мехалъ нилъ цӀикӀкӀалъун рукӀула, нилъедасан Аллагьги разиялъун рукӀула. Гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб бугелъул, бищун тӀабигӀат берцинав чи жиндие бищун бокьараллъун вуго абунха. Гьелдасан бичӀчӀизе ккола, нилъеца нилъедаго жаниб тӀабигӀат берцинлъизабунани, нилъ аварагасеги рокьизе ругелъулха. Аварагасе нилъ рокьани, гьелдасан, ай, хириябги, гьелдасан нилъее кӀудияб бугеб щиб бугебха. Гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас цоги хӀадисалда абулеб буго: «أكثر ما يدخل الناس الجنة تقوى الله وحسن الخلق», – абун. Бищунго чи алжаналде жив лъугьинавулеб жо бугила, Аллагьасдасан чи хӀинкъиги, гьединго берцинаб тӀабигӀатги абунха. Ай, тӀоцебе Аллагьасдасан хӀинкъиги, хадуб берцинаб тӀабигӀатги гьеб бугила чи жив алжаналде вачӀунеб жо абулеб буго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Нилъеда лъалаха чи алжаналде вачӀунеб кӀал кквеялъги, садакъа бикьиялъги, гӀемераб, ну, ишалаца, амма авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго, бищунго гӀемер чагӀи алжаналде рачӀунеб бугила Аллагьасдасан бугеб хӀинкъиялъги, гьединго берцинаб тӀабигӀаталъгиха. Гьединго нилъ кигӀан Аллагьасе нилъ рокьулел руго лъазе бокьананиха чиясе, чи балагьизе ккола жиндирго бугеб берцинаб тӀабигӀаталдеха. Жиндирго ахлакъал, качествоялде балагьизе ккола, гьел тӀабигӀатал берцин ругогӀан, гьедигӀан Аллагьасеги нилъ рокьулеллъун ругоан. Цо нухалъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, ай, делегация, цо къавм бачӀараб мехалъ, гьез авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда цӀехун буго: «يا رسول الله، من أحب عباد الله إلى الله تعالى؟» Я Бичасул Расулилла, щив ТӀадегӀан Аллагьасе, Аллагьасул лагъзадерида гьоркьосан ТӀадегӀан Аллагьасе бищун вокьулев чи щив абун. Гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас къокъ гьабун гьесда буго: «أحسنهم خلقا», – абун. Ай, бищунго тӀабигӀат берцинав чи абунха. Ай, гьев вугила Аллагьасул лагъзадерида гьоркьосан бищунго Аллагьасе вокьулев чи абун абулеб буго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьанже цоги хӀадисалда буго, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго لأصحابه, жиндирго асхӀабзабаздеги вуссун: «ألا أخبركم بأحبكم إلي؟» Жинца бицинищила нужеда, нужеда гьоркьосан жиндие бищунги щив вокьула абунха. Гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьеб лъабго нух цӀехун буго, щайгурелъул асхӀабзабазда ракӀалде ккезе букӀана, цо жинца Аллагьасе, аварагасе цо услугаги гьабун, гьесие вокьулев абун, ай, магӀна ккечӀого, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас лъабго нухалъ повторять гьабуна гьеб рагӀи. Гьанже асхӀабзабаца, ризвануллагьи гӀалайгьим, абулеб буго: «قالوا بلى يا رسول الله». Бицейила, я Бичасул авараг, абунха. قال, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго: «أحسنكم خلقا», – абун. Ай, нужеда гьоркьосан бищунго тӀабигӀат берцинав жиндие бищунго вокьула абулеб буго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Цоги берцинаб тӀабигӀаталъул бицун авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас хӀадисалда абулеб буго: «أنا زعيم ببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه». Жив, ай, жинца гарантия кьолеб бугила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго, алжаналъул бищун тӀадегӀанаб даражаялда рукъ чӀезабизе жиндир бищун берцинаб тӀабигӀат бугев чиясеха. Ай, берцинаб тӀабигӀатал бугев чиясеха. Нилъеда лъалаха, бищунго берцинаб тӀабигӀат авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда хадуб, ай, аварагзабазда хадуб бищун хириялъун буго Абу Бакр разияллагьу гӀангьу. Абу Бакр разияллагьу гӀангьу щай гьев гьедигӀан хириялъунги гьедигӀан, ай, къимат бугевлъун вахъана гьаб умматалда жанивха. Щайгурелъул авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул гӀагарав ГӀали асхӀаб вукӀаралъул, цогидал гӀагарал мухьал рукӀаралъул, амма щай именно Абу Бакр асхӀаб разияллагьу гӀангьу, ай, бищунго тӀабигӀат берциналъун вукӀарав? Ай, Аллагь, ай, бищунго хириялъунха. Щайгурелъул Абу Бакр асхӀабасул букӀана аварагасда хадуб, аварагасда нахъги вилълъун, ай, жиндаго жанир аварагасул берцинаб тӀабигӀаталъ жанир ресизарун. Гьединлъидал жаниб аварагасул ахлакъалъун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул, гьес гьедин кириялъун лъугьана. Ай гьес гьел ахлакъалги жанилъун, гьел ахлакъалда рекъон гьес гӀамалги гьабулев вукӀана. Гьес гьев бищун кириялъунги лъугьана гьев Абу Бакр радияллагьу гӀангьу. Цо нухалъ Абу Бакр асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс, ай, нилъеда лъалаха Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу, жиндир букӀарабщинаб боцӀи-мал жинца исламалъе гӀоло, мискинзабазе кьун, садакъалъе кьун, гьес кинабниги боцӀи-мал хвезабулеб букӀана. Ай, исламалъе гӀоло. Гьанже цо нухалъ гьесухъе мискинзаби рачӀараб мехалъ, загьар боцӀи тӀалаб гьабун, гьениб кодоб букӀараб жоги лъугӀун, Абу Бакр асхӀабас радияллагьу гӀангьу, ай, ццин бахъулеб буго, жидеца тӀокӀаб мискинзабазе кьезе боцӀи-мал гьечӀо абун. Гьадав авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас абулеб буго, ай, мун къварилъугейила, хӀакълъунго дуца гӀадамазе берцинаб тӀабигӀат бихьизабила, гьеб бугила дур гьезие садакъа абун. Абулеб буго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас. Гьаниб тӀоцебе бицанаха нилъеца тӀабигӀатал, берцинал тӀабигӀатал нилъеда жанире ккезе кканани, нилъеца нилъерго ошибкабиги признать гьарун, ай нилъерго хатӀаги признать гьарун, жал битӀизаризеха хӀаракат бахъе. Гьаниб кӀиабизеги нилъее берцинал тӀабигӀатал нилъеда жанир рукӀине кканани, нилъеца лъикӀав гьудул-гьалмагъ нилъее вукӀине ккола. Ай, нилъеца цо мекъи жо гьабулеб мехалда, нилъеца цо квешаб жо гьабулеб мехалда, нилъ ритӀун тӀамулев гьединав гьудул нилъеца кквезе ккола. Ай, жив, гьев нилъер, гьев гьудулха, гьединав гьудул ккезе ккола, жив вихьараб мехалъ, нилъеда Аллагь ракӀалде щолев, ай, Аллагьасда хӀинкъи нилъеда ракӀалде щолевха. Ай, гьединав гьудул нилъеца кквезе ккола, нилъеда жаниб берцинал тӀабигӀатал рукӀине кканани. Ай, нилъеца цо мунагь хатӀа гьабулеб мехалъ, нилъер, ай, гьелда тӀад бер къанщун рахчуларевха, ай, нилъеда бицунев, нилъ битӀун тӀамулев гьединав гьудулха. Гьанже лъабабилебги, тӀабигӀат берцинлъизе кканани, нилъ гӀелмиял дарсазде хьвадиха. Мажлисазда рукӀа, вагӀза-насихӀатазда гӀенеккун, нилъеего, ай, берцинаб тӀабигӀат нилъеда жаниб букӀине ккан, нилъ вагӀза-насихӀатаздаги гӀенеккизе ккола. Ай, нилъеда лъазе кканани, берцинаб тӀабигӀат щиб жо кколеб. Гьанже ахирисеб ункъабилебги нилъеда жаниб берцинаб тӀабигӀат, хӀуснул хулукъ букӀине кканани, нилъеца авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул къиса, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул тӀабигӀатал, гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул тарих цӀализе ккола. Гьеб мехалъ нилъеда лъала щиб жо кколеб берцинаб тӀабигӀатги, гьеб мехалъ нилъеца, нилъеда гьеб лъараб мехалъ нилъеца гьезда гӀамалги гьабула.